Joto mma mpha takhu mkhu ha nung phaiyong nrao joto no tre ha phai kaham Kaubru Khupo YouTube channel wo. Tini ni ro video wo chung nailai na brekhe ata mung nangha Reang bung drugs addict ong ye aro ni brekhe bung hamkhouh ye phai ha. Chung abo dei rao no nai ye nailai na bung kma sa khe bung kma kma message ri abo dei rao no joto chung nai nailai na. Ata mung nangha Reang bung World AIDS Day wo chini Tripura ni CM akhe Tribal Welfare Minister ni deing yo bung award mai ye phai ha. Mo mi hing khe bung drugs addict ong ye, abo drugs addict ongmo ni hamkhouh ye phaimo ni baoh ye. Akhe ata mung nangha Reang sa ha je drugs addict ongnai rao no le bu ye touh ye le hamri mai ya hing ye. Akhe ata mung nangha sa ou, nrao se jodi yo nrao ni bsa mtoi drugs addict ong ye nrao se brang no bu touh khe hing khe brang le abo bai le bu touh ging bai le hammai ya, bara se nrao gunda brouh kthung banai hoih nai. Akhe ata mung nangha sa ou, nrao se nrao ni bsa mtoi no drugs addict ni overcome himba hamri mchumo ha hing khe nrao maya bai se brang no mchiri di. Phai di hing khe takhu mkhu rao taoh wo bini mkhu dei yo chung bung kma sa, bung kma message ri mchu, abo dei rao no chung joto khna nailai na. Ata mung nangha ni video kta kta mai mchumo ha hing khe nrao description wo keha link tongnai, aro bini YouTube channel khulamo tong ou, nrao aboro subscribe khe ye bung bai krunglai mai nai. Phai di hing khe takhu mkhu rao taoh wo bisi kau sa ya mani bung kma sa, kma message ri mchu, abo dei rao no chung khna ye nailai na. Ang juni no drugs ni kau nrao si khna. Drugs chánai rao baoh ye khupo kaham keha tong ou, chánai rao ba je chá ye nouhkhong wo tongphla tongnai rao, brao baoh ye khupo kaham keha tong ou. Abo khupo khe kma hing khe, bo buskang January, New Year nching yo Kanchanpur wo DIC center khusanaiha, ma DIC mane aro wo je drugs chánai rao baoh ye mthi je rimo OST, abo mai nai buprenorphine hing ou, abo no khebu OST ni full form khebu nono ang sa khnari ya nou, OST, O khebu opiate, S khebu synthetic, T khebu therapy se ha. Abo mai nai buskang ching yo ro chini Kanchanpur wo. Abo ongphi ye ang bo bekhe mai mi hing khe miya ang 1 tarik wo, December 1 tarik World AIDS Day wo CM bai thanngmalai ye ang award mai bai phaimo, ang te chá ya ang thanngmo ni mang thanng ni mani phai pho, apho meeting phuh wo sungamo, ma ongmo, abo ron jora wo 1 tarik wo ang brao, aro ang baksong ha tong bi brao bai kau rao ma salai ha. 2 tarik wo khe loge loge sanction khe ha. Ro mungha chouh ya, Jirania, te te zaga wo pho khusa ha. Skang le betha kom, taoh le pah zaga district wo khusa ha. Jepho no thanng na di, nrao je zaga ni, if though you are from anywhere from Tripura, from any district or from any place, you can contact me. Nrao Tripura ha wo je thing pho tong di, jodi se nrao OST treatment lanai hing khe, hamchu khe, ano contact khe di. Ang je thing tong ye pho, nrao no ang registration khe ri ye OST lari ma baoh ye, ang je ang bsa mai ang khe ri nai. Ang mai ou, khe mai ou, abo baoh ye ang sam kau se bo kau. Hing khe, ta keha kau, nrao office pho nai mchu khna ne? Abo office ang nono, aini ta keha part of nuh nai. Tini khe ang nono bo sa ni him no. So, advance New Year, guys. Happy New Year. Buskang bosi nching le kta khe slet ma nailai sti pal rao. Ang pho skang le addict no, ang MA pai ye pho taoh wo nai di, kma ong tong bekar, are maha chuh ya. Nouh wo rang khoa pho ri mai ya, akhe se ong tong. Ang pho drugs khuimo le butouh akhe bai le khui mai ya. Maya bai asa, English bai khe love and hope. Only these two things, bo kenoi chouh se drugs no khui ri mai nai. Nung nini bsa drugs chá mi hing ye bung no police no pho rom ri di, butouh pho khe di, ba center wo treatment khe ni di. Bung bini bkha bai ang slái nai hing ye bung saoh saoh choung ye slái mchu ya ha le bung le slái mai ya. Abo khui ang te sa khnari ya no. Bo khe mma-mpha rao baoh ye pho. Je drugs chánai rao poila poila le tongthotma baoh chá ou. Yakgu wo le brao tongthotma baoh ya. Abo chá ya khe samung se khe mai ya ong thanng ou, abo dei se ong thanng ou drugs le. Bsaoh wo abo hah ya ong ha hing khe, chichi la ye kausoing huh ya ong ha hing khe, bung hamse bini bsaoh se ma sa nai, ruki klái tong dei khe se thuthai klái ou. Abo jokhon hah nai aphuh se bung samung khe mai nai. Abo se youh ya ye ma la nai bung aphuh wo. Hing khe nung abo bung no butouh khe ye thana da khe kma ong nai hala. Bekhuh khe hi hi, Tre se gunda ong nai aphuh le, nung le ulta se gunda snam hoih nai se bsala song no, ba nini para brouh no pho ongtho, nini pal no pho ongtho, jeba no pho. Khui de nai khe, bung no uang khe tai di, bo brouh le drugs chánaima se, bung no uang khe, akhe khe nai, akhe khe nai, abo ta choung di jibon no. Bung no bujai di, 100 bar bujai di, nung bini pal, klaha pal gboima ni ong khe. Bujai di bung no. Bujai ye mchi ya, mchi ya, mchi ya. Brouh se mchi nai. Kaham lama phnuh di bung no. Ang aini nije ni experience bai sam se bo. Being sao drugs chá khe jibon khui mai ya. Being kma chá hala, ang bsa chá hala. Aini khupor wo nai nai di, news rao wo nai nai di. Maha, ang bsa ha, apa bai rang bsa la ri ya hala. Ang skang pore tong phuh rao wo ang le private phrung ou, aphuh rao bsa rang tong, bsa khui hala drugs wo ang. Nouhkhong ha gari thaiha pai mai ha. Abo lai se tere se ong ha. Drugs chánai rao suh rang se kroi. Sal saisa saisa ni nao hing khe thaiha ni dam se bsa nung choung nai ga di. Abo bo no ang samchu ou. Para ni brouh rao, ma rao, je drugs chánai rao no khe, drugs chánai rao no le, no le o rape khe nai, kma khe nai, borok lai se ksu khe se naikhaoh ou. Abo le ang samai ou, nrao keha pho na hingmai ya. Ang pho abo khe khe ya mani maya bai, bujaimo bai khe khe ye se nrao gboima ni khui ri mchu khe. Abo se khe di. Pal rao, ang nono bo le kau boi khe sam se. Mchi di, nrao mchi ye nai di, jodi se bo bai ong ya ong khe, taoh keha khupo kaham ang no sa nai, abo khe kma. Jodi se mma-mpha rao bo aini kau no khna ye niji ni bsa rao no khui mchu khe, ang phai ye nakhruh phai nai, sakhruh phai nai, aini phone number rao ma rao ang aini YouTube ni link description no ri tong ou, pa aro nrao nai ye rimai ou. Abo ongphi ye ang chouh ong ya ye nrao jodi sorkari ni brouh, ma bujai mani sorkari ni brouh pho tong ou, chukchu officer rao tong ou, borao no ang nrao ni nije nouh wo tuikhaoh ye nini bsa rao no pho bujai ri phai nai. Ang asuh jora le khe rimai ou. Khuinai hing khe bkha bai khuinai hing ye nung bsa no khui ri mchu khe, butouh jail khe khe pho, o center wo hoih pho, hamai ya. Aini mta se center wo waipsuh tha, ang center wo jibon thanng ya kho, ang pho ang beke ha thanngmai, aini mta waipsuh tha la. 10 bar pho thaoh ya na, ha manang ni brouh si ou, aini para manang ni brouh si ou. Aini mta tongpai, ang moipai. Ang pho nai di, aini mta toking, skang chrai phuh wo, mphang ni krai ye gbor ong thanng jamo, bung le abo gbor. Abo rao khui di, ang samchumo khe bo je, nrao khui ri nai ha hing khe, mma-mpha rao ang bai contact ting di, toing ye, nrao jodi se counseling nang ha hing khe, rang khoha pho nang ya, abo bo ye ang officer rao no o tuikhaoh ye, phaikhaoh ye, nini bsa no bujai ri nai, OC registration pho khe ri nai, nrao je ha ni brouh pho ongthou, South ni pho ongthou, Gomoti ni pho ongthou, North ni pho ongthou, Dolai ni pho ongthou, Gonda je thing pho ongthou, je pho, je bo khna tongnai, nrao bo mchi laruh di, contact khe di, ang nrao panda asuh le ang khe nai. No panda ya, aini panda khe tong se. Ang dei pho being takro nang sto hing ye. Ang asuh bosi ka tha. Aini slái chrai rao broi la bai ye nouhkhong kha tong ha. Ang broi la ye nouhkhong kha mai ya kho. Drugs chá ye ang rang jugatma somoi yo se ang drugs chá ye rang khui tong ou. Taoh wo se ang khasi phai ou. Chung nai di. Khasimo pho ang le je ang samung khe nai hingmo le khe phnuh nai se. Abo ni. Ang pho drugs chá ha hing khe abo se khe mai ya ang thanng. Chung nai ga di. Nrao, abo ye pal rao, ro no ang tei ha, bosuh no aini kau kchaimo, nrao, aini bo kau no, nrao kchaih ri di, share khe lai di, naimo ha nai ya mani.